District ke parlo borale juri lang lokso Lokhimon adawan kimi kangpu long mesen pen sai angdeng kapachun jai mega teng pen thare po purno sing teron kachi pahim phua maya long kongchun bang thare munuch teron hin pensi mai ke pha alam thipi la pen aluhi kapachuni asai deng pon la pen thare po dinis teron pen ajoksi lang lokso Lokhimon adawan kimi kangpu pothap maya long than pachini pon Bangso jai meglong national cricketer under 23 category along pen thare joyson ingti lapen lunsepi sami basapi terang pia tum bahini aphan Lokhimon sangho lapen Lokhimon sangho risoi yang chingro mamai tum pen certificate pen kachu ajai meg paman pon lapen katurong bharpi memorial ka hostel atum pen ajok Lokhimon alun pen kikam sitami mailong paklang pon Lason thak-thaksi lunsepi sami basapi terangpi lapen lunsepo tharepo rajitiso atum sitami karcho lun pen mai along lun parjupon Lason thak-thaksi bangso mai along sok phe sign production atum pen sitami Lokhimon alun kimi ingpupon Lason thak-thaksi thare vikas kongkat teacher ahin pen ajok yoga ki claim sitami mai along paklangpon bangso mai along aluhi sarpo aman pen Lokhimon Sangha Sarphu Gandhiram Timung Tharepo Dhanesor Ingti Tharepo Khonsing Tiso Thare Pradip Rongpi Tharepo Rubi Hanse Thanpare Gurupo Thare Poloram Phangcho Thare Roton Kiling Thare Bida Ingti Kes A Maipu Delhi Thare Banesor Ingti Teacher Lapen Thare Sanjoy Ingti Atumpen Chinglok Kithom Dowan Longri Angkang Kokila Mate Arunachal Pradesh Lokhimon adowan angkang pen chenglok along ri kaprek along kido Lokhimon adowan angkang lapen Karbi Anglong angkang along kido Lokhimon adowan along pen armu atum angkang pen chenglok sarpi sarpu atum pen sitame nang chitong lun pen pinya sayang de mesen ikhet pen pachon duar bori pen rasina beri po kapnis